Ndibalisela we kaloku uba yathi into yakho nale yakuthiwa ngikhali. Wa umjita fe. Lo mjita wo. Umjita like fe wahamba fe. Iwe fe emzini fe ifowuni. Xoxa ngam umjita fe yabo. After xoxe ngam Wabethwa ke ngoku. Ndabethwa fe. Phinde wahamba umjita emola. Wo. Wahamba umjita emola. Phinde waxoka ngam ndabethwa kwasemola. Wo. Kwesithathu umjita. Wabini impahla elayinini fe umjita. Xa ndava ngayo leyo impahla Yabo. Bone Jehova. Yho fe. Wabethwa ke ngoku ngabahlali. Bethwa foni. Phantse wafa Jehova. Yho foni ubona. Yho wafa intluzuzu. Ofetha uyahleka mfethu. Manje yam. Iyahlekisa ezinye iindawo nje. Xa naye wafunyata. Waleqwa abahlali. Akho ngxaki fethu. But it's fine fethu man kolunga man. Nkosi bongandibalisele le way man. Sure ngaba. Motsho bonana. Ja, ja, KB. Ja, gut. Xolo ke. Tala khala KB kamba KB. Tala khala KB kamba KB. Hayi. Xa ungidibana ungcona noba ihambe ngaphi le nto kodwa phuma ngaphi ngathi ihambe ngaphi vaya ngaphi. Ngena apha, ngena apha. Ngathi vele ngaphi yena ngola Sure, xesha, sure. ngola xesha. Goes good, goes good. Wakhela nawe ngoku. Ngapho yena imanzi yabo. Usikali. Ungabethwa. Ayakafana umbetho pho yabo. Hey, bethela amafuna, bethela ko. Bethelani. Hawu manje yena manje. Ola uzonya wena kathini eva? Chatsho ngobuthi uzonya nqina wena. Ya mfethu man. Ya, jam, yo fethu. Jam, dala ndikhangela pha. Kufika ubhuti wakho fonini upholile ba. Ya. Nakwethu xa ndifika apha fonini. Ndahamba, bekulaa besithi ukhona. Xa ndifika pha khonye ndile kanjani. Bayakhanya. Ya. Nokhey kodwa igama layo. Ya. Balisa sila famous. Ke xa ndivayo. Apha kwisiteke sokuqala le jonga. Uphinde sithi afake esibini isiteke. Thini? Ifonini. Ndaqoba lo ndibeleka. Thuka yani. Umeke uxa Ndifake impamanyana udibana kwayo nam. Ya mfethu nam mfethu ugqithisela mfethu ugqithisela so wa. Bonekele yana. Hayi nam fethu. Unatsi, natsi le. Yiyo le. Yiyo le. Ekuseyiyo Yiyo le. le, yiyo le fethu. Ekuseyiyo mfethu. Yiyo le kaqomela. Sawazi ukhuleka kanjani? Ya. Sawazi ukhuleka. Ana ah. Singaba wafika mshana wakho. Jelisile le. Qhela wena. Sile le. Qhela wena fana. Xelele. Cha. Khawahamba apha. Utya ngesitheka le ntwana. Mfethu, sikhawulezise leyo ingazana nomnye umntu mfethu. Unamandla kakhulu mfethu. Mna ndithi bhuti wakho. Wena uthini? Hayi masenyani mfethu. Masiye, fana. Masiye. Ah, fethu. Mfonini, singaphi fonini. Singaphi kanje. Fonini, kukhwele. Yabo leya. Utya ngesitheka nathula. Khwaza, khwaza, khwaza. Yabo leya igama layo ngukhanye yabo. Xa itya ngesitheka nathula. Aphinde ngabathi navele kwesibini. Andithini fonini. Yabo. Ingoma yakho. Ba xa ndijikele kona thuka yanye ngoba ndaligweba mtshanam. Xa ndithini xa ndadibana kuthiwa sifuna usovelele yakhe ngoku. Motsho. Iza nobhuti wayo. Fonini, isaza netshomi yayo. Tshomi yayo. Ya. Hayi ngcono masahlele bajite bo. Ya, masehle. Alithethe lilarha. Ixaba ixaba ndigqibele lo nto kudala. Sibethile eziya. Ubani ngokapha? Ezinye. Masihambise kuso. Qhula abafini balapha la. Kunazo zalapha zisalivo. Iphi le nto Sikhawuleza, sikhawuleza, sikhawuleza. Dibana nento enkulu. Deleleka mama femi. Deleleka. Okondaba khona. Yeah, afisa. Right. Sikoyika fana. Ubole kancinci kanjani? Soba nzima sibuye uva mama. Hayibo. Ayizizwe ezi. Ezibe Thina lisukhawuleza. Ayizizwe ezi. Sokanye. Ayizizwe ezi. Hayibo. Hayi. Saqulana. Saqulana. Saqulana wo. Zayenzani wo. Ah boy. Jolelwa kuyenze. Ola. Le ntwana eqale le yena xa kunqathi le ntwana. Yakhala le. Yakhala. Yakhala. Ah wena. Ah wena. Lila nawe man. Ah wena yakhala lwana. Funa phinde zibuyelane. Thini ngenze? Zenza wena. Qabula. Uyakhumbula kokuqala waxoka ngami kodini wena ubile kokuqala kodini. Eh? Eh? Umisa. Sengiqhela. Ya. Eh? Bheke bheke bheke. Sengiqhela nje. Sengiqhela nje. Sengiqhela nje. Zakonzani? Sengiqhela nje. Sengiqhela nje. Sengiqhela nje. Sengiqhela nje. Dubula. Bheka bheka. Bheka. Simela, simela fonini. Simela fonini. Betha fonini ba. Yima wonke lo muntu uzoduka. Yona fonini. Iya fonini. Fonini. Bhekela yima wo. Mawo. Mawo. Yima mawo. Ayibona kwenziwe ntoni pha? Yho, yho, yho. Umjika jo. Bani? Okay. Chawe imali yomgalelo uyitheni. Chawe usiscam ngemali kantosha uthenga ibhedi. Chawa kasabethe kasayikwanda uphelele phi. Uthi uthenga indlentsha kekho lapha use-States. Chawe imali yomgalelo uyitheni. Yo ayijonga sibroku ngokwendlini akho nesephu uma stand ufuna imali yerent. Chawe yena ubhizi eklabhini itsotsi ithenga idash unxiba amabitso uthe lapha bese Bloemfontein. Uthi unqayidladle smart chawe unayo negiza. Ibhaqe ku TikTok chawe ebesida bole chweba uyayigqiba untosh ngapha uyalila umntana ufuna amanapkeni udinga uphitshwa. Chawe imali yomgalelo uyitheni. Chawe usiscam ngemali kantosha uthenga ibhedi. Chawa kasabethe kasayikwanda uphelele phi. Uthi uthenga indlentsha kekho lapha use-States. Hayibo ngoku utshawe uyaspenda emthatha uyatrenda. Oomadrija bayabuza ukuba iphi le nja. Thiwa ubalekele Kapa, nathi siyamfuna kekho lapha. Kuthiwa faka nje 250 madriza uzowina iplasma. Tshawe imali yomgalelo uyitheni? Tshawe usiscam ngemali kantosha uthenga ibhedi. Tshawa kasabethe kasayikwanda uphelele phi? Kuthi uthenga indlentsha kekho lapha useStates.